Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Есымчыбжьа ишыҟаҳҵо еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы иаамҭоуп амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ажәа лымоуп Илона Гәыгәхьиаԥҳа. Ииуль 27 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ далархәны имҩаԥигеит аилацәажәара. Атәыла Ахада иарҳәеит ииуль 25 аҽны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәа злахәны аҭыԥ змаз аимак атәы. Атәыла Ахада азинхьчаратә усбарҭақәа рнапы ианиҵеит ахара зду шьақәыргыланы аҭакԥхықәра рықәыршәаразы. Асабша аҽны аҭыԥ змаз аимак инамаданы Аԥсны арратә прокуратура ареспублика ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рганахьала ашьауӷатә ус хацнаркит. Ииуль 27 рзы Аԥсны Нижегородтәи аобласти рекономикатәи ркультуратәи усеицура иалацәажәан ииуль 22 рзы Нижни Новгород имҩаԥысыз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын уахь ааԥхьара змаз Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Урыстәылатәи Афедерациа аҳәаахьчаратә маҵзура иамоу арбагақәа инарықәыршәаны, Аԥсны иаҭаахьоу миллионки бжаки аԥсшьаҩцәа рахьтә 300 000-ҩык Нижегородынтә иааз роуп. Ари аобласт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Евгени Лиулин иажәақәа рыла, уи даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит Нижни Новгород инхо ауаа Аԥсны бзиа ишырбо. Уи анаҩсгьы иара иазгәеиҭеит Аԥснытәи ақыҭанхамҩатә аалыҵ шрыдыркылало ҩ-ганк рыбжьара ус еиԥш ахәаахәҭра аналыршаха. Ииуль 28 рзы атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа идикылеит Аԥсны аҿар. Урыстәыла арратә академиақәеи ауниверситетқәеи аинститутқәеи егьырҭ аҵараиурҭақәеи рышҟа иҭалаз. Аԥышәарақәа рышьҭахь аҵарахьы ирыдыркылеит 57-ҩык. Аԥсны арра адырра змоу акадрқәа рыла реиҵааӡараҿы акраҵанакуеит Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара. Арратә академиақәеи ауниверситетқәеи аинститутқәеи рҭаларазы аԥышәарақәа рҭиуан Аҟәа. Сынтәа зхы ԥызшәоз аҿар иаадырԥшит адырра ҵаулақәа. Ииуль 29 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра инарҭбааз реилатәара. Ирылацәажәон ареспублика аекономикатәи аполитикатәи ҭагылазаашьа, Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, аидеологиа, аполитика, анефттә аԥшаареи аҵыхреи рылагара, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аинформациатә центр аартра. Убри аан имӡеит асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿы иҟоу аихьӡарақәа реиԥш иарбаз апрограмма анагӡараҿы аиҳабыра ирԥыло ауадаҩрақәа ртәы. Иумбар залшом ишыҟоу агәынамӡарақәа. Ҳаргьы иаартны иаҳҳәоит ҳзыхьӡаз, ҳазхьымӡаз. Иҟоуп иаҳзыҟамҵазгьы аусқәа. Аха иумбар залшом аиҭакрақәа рымҩа ҳшану. Ҳуалшәахтәқәа шьҭымхӡакәан, рхыԥхьаӡара иацымҵакәан, биуџьет фымз рыла ишеизҳаз убартә еиԥш иҟалеит. Ауалафахәқәа еиԥмырҟьаӡакәа ашәара ҳаҿызар, уи еиӷьӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана атәанчаҩцәа ирзацлараны иҟаз аԥарақәа Урыстәыла ацхыраара ала аӡбара амоуц, аха иаарласны Аҳәынҭқарратә Думаҿы аратификациа азыруп ҳәа ҳгәы иаанагоит уи аиқәышаҳаҭра Урыстәылеи ҳареи ҳаибжьаҳҵазар. Ииуль 30 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы иаартын Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит захьӡу афестиваль. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар артистка Хьыбла Герзмааи уи еиҿылкаауа аконцерт ахь ааԥхьара зылҭаз Ҭаҭарстантәи аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Александр Сладковски, Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳаи. Хьыбла Герзмаа иазгәалҭеит, ииуль 30 рзы Аҟәа иаатуа афестиваль ҩымш рыҩныҵҟа ахәаԥшцәа ззыршанхаша амаӡақәа шрызнархиаз. Илҳәеит сынтәа афестиваль иалахәу артист, Ҭаҭарсҭан Ареспублика аҳәынҭқарратә асимфониатә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Александр Сладковски ааԥхьара анилҭа, лакҩакрада уи шидикылаз. Александр Сладковски иакәзар иазгәеиҭеит Аԥсны аԥшӡара дшыхнахыз. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҭабуп ҳәа иаиҳәеит иҟаиҵаз адкыларазы. Ииуль 30 рзы аҳҭнықалақь Аҟәа еизеит еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы амаршрут транспорт арныҟәцаҩцәа агәынамӡара аадырԥшуеит ҳтәылаҿы иаԥҵоу атранспорт усбарҭа аусушьазы. Аҟәатәи автотранспорт наплакы аиҳабы Леонид Шәлымба иқәгылараҿы далацәажәеит атранспорт аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа, амаршрут таксиқәа рырныҟәцаҩцәа ргәынамӡара зыхҟьо. Управление транспорта Абхазии ҳәа захьӡу ҳара ҳус аганахьала русумҭа шәгәаԥхом ҳәоуп ишсаҳаз, ишырҳәозгьы усоуп. Гәанамӡарасгьы ишәымоу ҳдыруеит зегьы, иааҭкаангьы зегьы ҳамҳәозаргьы, иахьа абри администрациақәа ахадақәа рҿы ишыҟоу аҳәынҭқарратә наплакқәа, атранспорт шыҟоу иаанхааит ҳәоума ишышәҳәо? Апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа иазгәарҭон, еиуеиԥшым аиҭакрақәа мап шырцәыркуа, дара ражәақәа рыла иахьа атранспорт амаҵзура аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа арныҟәцаҩцәа ргәы иақәшәоит. Иуль 30 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәиу реилатәараҿы 20 зҵаара инарзынаԥшуа ирыхәаԥшын. Азҵаара хадақәа иреиуан Жәлар Реизара адепутатцәа рхыԥхьаӡара аиҳатәреи агәабзиарахьчареи, аԥсуа телехәаԥшреи арадиои ареформа рзуреи рзы азакәан апроектқәа. Иуль 31 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусура иазкны. Ирылацәажәон аминистрра аусура еиҳаракгьы аԥхын ишеиҿкаау, аиқәырхаратә усқәа рымҩаԥгаразы ирыгу-ирыбзоу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа инарҭбаан далацәажәеит 2006 шықәса инадыркны иахьанӡа рнапы иану аусқәа шынарыгӡо атәы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб аминистрра анапхгареи аҟәшақәа реиҳабацәеи ирыдиҵеит аиқәырхаратә усқәа ишахәҭоу рымҩаԥгаразы русура дырӷәӷәарц иахьынӡарылшо. Иуль 31 рзы Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит 14-тәи аклассикатә музыка афестиваль. Аҟәа иаазыртуа аконцерт мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Аконцерт ахәаԥшразы уахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, хыԥхьаӡара рацәала аклассикатә музыка абзиабаҩцәа. Аԥсны Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа аконцерт аҿы илыцықәгылон ааԥхьара зылҭаз еицырдыруа Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәа Ельдар Абдразакови Николаи Ерохини. Урҭ рыцхраауан Александр Сладковски напхгара ззиуа Ҭаҭарсҭан аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр. Хьыбла Герзмааԥҳа иазгәалҭеит имҩаԥылго афестиваль ари аиҩызцәа рфестиваль шакәу, убри аҟынтә иахьала ааигәара иҟоу зегьы лҩызцәа шракәу. Иуль 31 рзы ашықәсбжазтәи русура аихшьаалақәа ҟарҵеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра аколлегиаҟны. Уи аусура далахәын Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аминистр Рауф Цымцба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит сынтәатәи ашықәс иарбоу аамҭазы аплан 108 процент рыла ишынагӡоу. 2014 ашықәс актәи азбжазы ашәахтәқәа 734 миллион мааҭ инацны иаланагалеит. Сынтәатәи ашықәсазы 108 миллион инацны. Асасааирҭа маҷқәеи ахатә ҩнқәеи рҟынтә ҩымз рыла иалагало ашәахтә иартәеит 10 миллион мааҭ инацны. Аколлегиа аихшьаалақәа ҟаҵо аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит ашәахтә усбарҭақәа аусура ду шымҩаԥыргаз. Иуль 31 рзы ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Абазаҿы икәашо ахәыҷқәа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз афестиваль «Звёздный дождь» аҟны актәи аҭыԥ аанкыланы игьежьит Аԥсныҟа. Уахь ааԥхьара рыман аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟынтә ансамбльқәа. Аԥснытәи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль иааннакылеит актәи аҭыԥ ҩ-номинациак рҿы. Афестиваль аиҿкааҩцәа агала-концерт анаҩсгьы уи алахәылацәа ирзымҩаԥыргеит амастер-классқәеи ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәеи. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Ари амчыбжь азы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит раԥхьатәи ашәҟәыҩҩы, раԥхьатәи аԥсуа нбан еиқәыршәаҩы, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа иҩны амузеи. Ишдыру еиԥш, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ҳтәылаҿы еснагь иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Уи аԥсуа шәҟәыҩҩра знапы алаку, аԥсуа литературеи акультуреи зегьы рзы инарылукааша хәышҭаараны иҟоуп. Амузеи иахьазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц, ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит уажәааигәа ари амузеи еиҳабыс иҟаҵаз аҟазараҭҵаара акандидат, атеатрҭҵааҩы, ажурналист, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу ҳара ҳколлега Светлана Вианор-иԥҳа Қәырсаиа. Бзиала шәаабеит. Бзиа ббаат, Фатима. Светлана Вианор-иԥҳа, уажәааигәа еиҳабыс шәарҭеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә аҩны музеи. Ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп. Иҭабуп, иҭабуп. Анаҩс сызҵаара абас еиԥш иҟоуп, еиҳаб ҿыцк лыблала изеиԥшроузеи амузеи аҭагылазаашьа? Амузеи аҭагылазаашьа, нас, уажәы акультуратә хәышҭаарақәа зегьы рҭагылазаашьа иссируп ҳәа уҳәар, уи, нас, амц хоит, ауаа амц иҳазжьом. Ҳәарада, абыржәраанӡагьы аамҭақәа шыуадаҩызгьы амузеи аусзуҩцәа иахьа уажәраанӡа амузеи еиқәырханы, ауаа уахь иныҟәо, аекскурсиақәа мҩаԥырго, иара амузеи аҩны ахаҭагьы, нас, ушьҭа иажәуп, убри аҩнгьы еиқәырханы, ицқьашәқьаӡа, афондгьы еиқәырханы иахьааргазы, сара хәҭак ахьала даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аус зуа акыр шықәсала, иахьа амузеи аҿы аус зуа амузеи аусзуҩцәа зегьы аԥышәа ду змоу роуп, акыр шықәса, 20 шықәсала аус зуа роуп амузеи аҿы. Ҳәарада, нас, афинансқәа рзымхара иахҟьаны амузеи ишахәҭоу, иахьатәи аамҭазы ишахәҭоу амузеи аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аха егьа ус акәзаргьы, ауаа аинтерес ркыртә, уахь инеиртә, ибзианы, инарҭбааны, инарҵауланы, Дырмит Гәлиа иҭоурыхгьы, иара амузеи аҭоурыхгьы рзеиҭарҳәартә еиԥш алшара рымоуп амузеи аусзуҩцәа. Егьырахь, нас, иара амузеи аҭагылазаашьа анаҳҳәо, иҟоуп ахыбра аҭагылазаашьа, иҟоуп афонд аҭагылазаашьа. Афондгьы аибашьраан аахақәа аман, иргаз рацәоуп, хәы змоу амаҭәарқәа, аха инхаз, насгьы иара аибашьра ашьҭахьгьы еизыргазгьы маҷӡам. Убри аҟнытә, абыржәы, нас, сара уа еиҳабыс саннеи нахыс ҿыцны, уажәы ҿыц ҳалагеит инвентаризациа, агәаҭара, иҟоу, ишыҟоугьы, нас, убри зегьы-зегьы аҭагылазаашьаҵәҟьа абыржәы инҭырҳәцааны ибасҳәоит ҳәа басҳәар бызжьеит, избан акәзар, уажәоуп иара уи аус ҳаналагаз, аха ахыбра аҭагылазаашьа, ҳәарада, даара иуашәшәыроуп. Ииашоуп, шықәсык, ҩышықәса раԥхьа хазы-хазы абри хәҭа-хәҭала еиҭарҿыцрақәак ҟарҵеит, хыхь афонд ахьыҟоугьы ауадақәа рҿы аԥенџьырқәа рыԥсахит, иара ауадақәагь ҟарҵеит, амаҭәаргьы ҩнаргылеит, егьит, нас уахьтәоугьы астолқәа, аҟәардәқәагьы, аха иара ашкафқәагьы. Аха аремонт анаҳҳәа, уи шьаҭанкыла иҟаҵатәуп. Зегь раԥхьаӡа хықәкыс иамазароуп иара аҩны, нас ушьҭа иуашәшәырами, имыжәхьеи, убри арӷәӷәара еиламҳарц азыҳәаны. Убри даара изҵаара дуны ҳаԥхьа иқәгылоуп. Уажә исҭахын ари ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҷыда ҳаицахәаԥшырц, уи аефир иазлырхиеит ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа. Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ихьӡ уанахцәажәо, лассы-лассы иҳәатәуп ажәа раԥхьатәи, раԥхьатәи ашәҟәыҩҩы, раԥхьатәи аԥсуа нбан аиқәыршәаҩ, раԥхьатәи агазеҭ аредактор, раԥхьатәи ашәҟәқәа равтор. Ирацәоуп иуҳәаша аԥсуа литература ашьаҭаркҩы изы. 1911 шықәса раахыс ақалақь агәҭа игылоу абри аҩнаҿы дынхон Аԥсны жәлар рпоет. Абраҟоуп иҩымҭақәа раӷьырак ахьаԥиҵаз, абраҟоуп иахьидикылоз иҩнаҭа иаҭаауаз асас дахьқәа. 1968 шықәсазы Дырмит Гәлиа иԥшәмаԥҳәыс Елена Бжьалаа луасиаҭ ажәаҟны илҳәеит аҩны амузеи алырхырц, 74 шықәсазы иара аартын. Иахьа аҩны амузеи аԥсуа литература иамемориалны иԥхьаӡоуп. Араҟа еидкылоуп 120 назгьы инарзынаԥшуа аекспонатқәеи еиуеиԥшым аматериалқәеи. Иуҳәар ҟалоит ари амузеи аԥсуа литература зегьы еидызкыло ҵәахырҭаны иҟоуп ҳәа. Афондқәа роуп амузеи зырцәажәо, ара иҭаҵәахуп аекспонатқәа зқьыла еиҳаны ахыԥхьаӡара. Иара ихаан иҭаацәа иҳарҭаз, уи нахыс ҳара ихаҳарҭәаауеит, анапылаҩырақәа роума, ашәҟәқәа роума, афотосахьақәа роума, ҳара хықәкыс иҳамоу иҟоу еиқәырханы, излаҳалшо ала, дара ишҳарҭаз еиԥш еиқәырханы, иааиуа аҿар рҟынӡа иҳазнаго ҳзыҟаҵозар ҳәоуп. Зулиа Кокоскери 37 шықәса ҵуеит ари амузеи аҿы аус луеижьҭеи. Лара аҭааҩцәа рзы имҩаԥылгоит аныҟәарақәа, ирзеиҭалҳәоит Дырмит Гәлиа ихьӡ иадҳәалоу аекспонатқәа рҭоурых. Ара знык иааиз ҩынтә-хынтә, жәантә дмааир залшаӡом. Абарҭ ахәыҷқәа абра иаарго убас иргәаԥханы, уи ажәеинраалақәа дара уа рхәыҷбаҳчақәа рҿгьы ианырҳәо, гәык-ԥсыкала ирҳәоит, аха абра ианааиуа убарҭ рыла ахәыҷқәа жәбар, убарҭ убасҟак ргәацԥыҳәаны, убасҟак еигәырӷьаны абра иара иҩнаҿы иахьыҟоу азыҳәан. Иарбан музеизаалак аҟны еиԥш, араҟагьы ирацәоуп хәы змаӡам аматериалқәа, урҭ рықәра цацыԥхьаӡа реиқәырхара еиҳа-еиҳа ицәгьахоит. Иара уи адагьы амузеи аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа еиҳагьы иаруадаҩуеит. Араҟа акапиталтә ремонт мҩаԥырымгац аҩны дыргылеижьҭеи, аамҭа-аамҭала иҟарҵон хыхь-хыхьлатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, аха уи аахәом. Ишьшьаны иҟоу аҭӡамцқәа рыла иубоит, амузеи аилаҳара иаҿуп. Зегьы нас раԥхьаӡа ишыҟаҵаз, жәытә ҟаҵароуп азыҳәан, иӷәӷәаны, усҟак иӷәӷәаны, нас уигьы сҳәарц иашаӡам, избан акәзар, 11 шықәса раахашьҭа игылоуп ари аҩны. Аҭыӡқәа, аха шьҭа ацхыраара аҭахуп. Хәыҷык иацхраазар, ҽа убас ҩынтә-хынтә инеиуан. Иҟоу ацәаакыра иахҟьаны ашәҟәқәеи егьырҭ аматериалқәеи аԥакәа иакны иҟоуп. Амузеи аусзуҩцәа есыҽны ишыдрыцқьоугьы, уи аиааира рылшом. Апроблемақәа рацәаны иҳамоуп, ашәҟәқәа реиҭашьақәыргылара, уи даара реставрациа ҳәа изышьҭоу, уи даара иаҳҭахуп. Амузеи аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа улахь еиқәнаҵозар, адәахьтәи еиҳагьы еицәоуп. Араҟа аҩны аҳәаақәа еилаганы еиуеиԥшым аргыларақәа цоит. Убри аан амузеи иаҭахуп аҽырҭбаара, ауадақәа рыцҵара, иҟоу аматериалқәа зегьы рцәыргақәҵаразы. Амузеи иаҭахуп ацхыраара, аамҭа мгакәа еиҭашьақәыргылатәуп аԥсуа литература ахәышҭаара аиқәырхаразы. Иҟоу ахәыҷы гәык-ԥсыкала нападкыла ирбоит абарҭ амузеи аусзуҩцәа, избанзар ари аҩны дара ирыԥсҭазаарахеит. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Абыржә ҳазхәаԥшыз асиужет аҿы уа иҟаҵатәу, зегь раԥхьаӡа иҟаҵатәу, ииашаҵәҟьаны абарҭ ашықәсқәа, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса иахымгакәа, шьаҭанкыла аиҭашьақәыргылара аҭахуп, аекспонатқәа реставрациа зҭаху рацәоуп. Убри зегьы-зегьы аныҟалалак ашьҭахь, амузеи ахь анеира, амузеи аҿы абара, азыӡырҩра, аҭоурых аилкаара, аҿар роуп нас еиҳарак ҳара хықәкыс иҳамоу, аҿар еиҳа аинтерес шьҭырхуеит. Уи акы, ҩба, уажәы сара нас макьана иҟаҵатәу ҳәа ас мышқәак рыла иаразнак ус имариаӡам аҳәара, ара амузеи аҿы шәа ишыжәбаз еиԥш, аусзуҩцәа шықәсы рацәала аус руеит, аԥышәа ду рымоуп, русгьы бзианы ирдыруеит, урҭ рус иаҿуп. Аха, иаҳҳәап, анапхгара аганахьала ҳцәажәозар, сгәы иаанагоит, ара ҩ-хырхарҭак рыла аусура аҭахуп ҳәа. Акы, нас уажә ҳа ҳазлацәажәоз абарҭ аекскурсиақәа, ахәыҷқәа рнагара, ауаа рнеира, аҭааҩцәа рацәаҩны иҟалартә еиԥш аныҟәара, насгьы урҭ рызнагара, иаҳҳәап, експонатқәагьы иара амузеи ишахәҭоу, агьи, аҩбатәи, аҭҵаарадырратә усура, избан акәзар, Дырмит Гәлиа ибзиан даҳдыруа џьаҳшьоит, нас, избан акәзар, ҳара иаҳҳәоит, Дырмит Гәлиа аԥсуа литература, аԥсуа театр дашьаҭаркҩуп, аха идырым, иеилкаам, иҭҵаам аматериалқәа даара ирацәоуп. Иара амузеи аҿы иҟоугьы аус зыдулатәу аматериалқәа ыҟоуп, иԥшаатәу рацәаны иҟоуп, убри аганахьала, нас, ҳара иҳамоуп уа анаукатә усзуҩцәагьы, иара сара схаҭагьы, ҳәарада, нас, наукатә усзуҩык иаҳасабала иҟаҳҵаша рацәоуп аусзуҩцәа. Ахԥатәи сара хаҭала зегьы-зегь реиҳа абыржәы иаарласны еиҿкаатәуп ҳәа сыгәы иаанаго, амузеи аҿы, ҳәарада, имҩаԥысуан еснагьы, традициала имҩаԥысуеит ахәылԥазқәа, алитературатә хәылԥазқәа, алитература-музыкатә хәылԥазқәа. Сара исҭахуп абри амузеи, абри аҩны, Дырмит Гәлиа иҩны, алитература мацара акәӡамкәа, ҳкультуратә хәышҭаара, ҳкультура аганқәа зегьы еидызкыло хәышҭаараны ҳахәаԥшуазар. Избан акәзар, Дырмит Гәлиа арккаҩык иаҳасабала алитература мацара акәӡам, аԥсуа литература мацара акәӡам шьаҭаркҩыс дызмоу. Уи аԥсуа театргьы, ишаадыруа еиԥш, 1919 шықәса рзыҳәаны уи иаԥиҵаз, иеиҭаҵуа аԥсуа театр, иахьа уажәраанӡагьы убри аҟнытәоуп атеатр ахаҭа профессионалтә ҳаракыра аганахьала ахы шархаз. Убри азыҳәан сара сгәанала абри аҩнаҿы, абри аҩны еизнагалароуп актиорцәа, арежиссиорцәа, атеатр абзиабаҩцәа, алитература абзиабаҩцәа, алитераторцәа, аҿарацәа. Ҳара абраҵәҟьа имҩаԥаҳгалар ҟалоит аконкурсқәа, алитература аганахьала, аԥхьара аганахьала, шәара ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи аамҭа азыҳәан уи ԥыхьа-ԥыхьа асовет аамҭазгьы иҟан иара аԥхьаҩцәа рконкурсқәа, изгәалашәо рацәаҩуп. Убырҭқәа ҳарзыхынҳәыр алшоит. Имҩаԥаҳгалар ҟалоит амузыкатә хәылԥазқәа, имҩаԥаҳгалар ҟалоит аҿарацәа радыԥхьалара азыҳәан ҿыц аартрақәа, иҿыцу ахьӡқәа раартрақәа. Ирацәоуп иҟаҳҵаша, ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҟаҳҵап ҳәагьы сгәы иаанагоит, аха ацхыраара, ҳәарада, иаҳҭахуп, ацхыраара ҳҭахуп аиҳабыра мацара рҟынтә иакәӡам, иара ажәлар рҟынтәгьы. Избан акәзар, иахьатәи аамҭазы убри маҷк сазааҭгылар сҭахын. Дырмит Гәлиа аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура ирцәажәеит, усми? Убысҟан Дырмит Гәлиа дцәырымҵызҭгьы, иаҳҳәап, ҳара ҳаҿиара, ҳашәҟәыҩҩратә рҿиара, иара атеатроума, даҽакоума, ҳкультура, ҳапрофессионалтә культура зынӡаск даҽакала ицаргьы, иахьа зынӡа даҽа ҭагылазаашьак ҳаман ҳҟаларгьы. Убри еилкааны, иахьатәи аамҭазы алшара змоу ауаа ыҟоуп. Абизнес иаҿума, даҽакоума, даҽакоума. Сара убарҭ рахьгьы схы нарханы исҳәар сҭахуп, ари аҩны амузеи, уи изтәыз аҳәынҭқарра иарҭеит, аҩны амузеи ажәлар зегьы ирзеиԥшны милаҭтә хәышҭаараны иҟазарц азыҳәан. Ус анакәха, амилаҭтә хәышҭаара аиқәырхара азыҳәан ажәлар зегьы аӡәык иеиԥш ҳаидгыланы иара ҳацхраароуп. Избан акәзар, уи ҳара ҳҿахәы ҳәоит, ҳара ҳкультура аршаҳаҭуеит, ҳара ҳаҩаӡара ахьынӡаҟоу ҳнардыруеит, ажәларгьы егьырҭгьы днардыруеит. Убас сгәы иаанагоит. Шәара акультура, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, атеатри аҟазареи, аҟазаратә ҭҵаареи иаҳа ишәзааигәоуп. Ишԥаҟалеи амузеи ахь шәиасра? Уи машәыршәа иҟалеит иара аԥхьаха. Иансыдыргала, нас, уахыкқәакгьы ҩаха схәыцуан, аха зегьы-зегь реиҳа са схызхыз акы, аҭҵаарадырратә усураҿы сара скандидаттә диссертациа анызҩуазгьы Дырмит Гәлиа идраматургиа, Дырмит Гәлиа еиҭаҵуа итеатр уаҵәҟьа иааннакылоит иҷыдоу аҭыԥ. Уи акы, ҩба, иара уи ашьҭахьгьы, џьара статиак сыҩуама, џьара акы саҿума, усумҭак санаҿу, еснагь сара Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы абарҭ, иахьа аус сыцызуа, иара усҟангьы аус зуаз, Маиа Кәыҵниаԥҳа лоума, Зулиа Кәакәасқьырԥҳа лоума, абарҭ еснагьгьы уагьы аус рыцызуан, снеиуан, убра аԥхьарҭатә актә зал ҳәа ҳамоуп, убраҵәҟьа стәаны, дара алитература сырҭон, аус зуан, агәыбылра, еснагь ҷыдала агәыбылра сзацын. Насгьы, Дырмит Гәлиа алитература, ишысҳәахьоу еиԥш, алитература, аԥсуа литература мацара акәӡам шьаҭаркҩыс дызмоу, аԥсуа театр шьаҭаркҩыс дамоуп ҳҳәаргьы ҳалшоит. Убри аҟынтә саргьы театрҭҵаара снапы ахьалаку аҟынтә сгәы иаанагоит иара сацәтәымны сыҟам ҳәа. Убри азы санхәыц, акыр сзыҟаҵозар, иудыруеи, маҷк акы сзахәозар сҳәан, ииашоуп, нас, ажурналистика маҷк сацәхьаҵзаргьы, уахь схы сырхеит. Ирацәаҩума иахьазы амузеи иаҭаауа? Амузеи иаҭаауа еснагь ирацәаҩуп, еиҳарак аԥхын мзақәа ракәӡам, абри сентиабр инаркны, ашкол хәыҷқәа урышьҭаанӡа, избан акәзар, ашкол хәыҷқәа, класск ыҟамзар ҟалап, еиҳарак Аҟәатәи ашколқәа, иара усгьы араионқәа, нас сара уи уажәы зегьы ҭҵааны исымам, заҟаҩ мышкы иаҭаауагьы, аха нас уажә сентиабр нахыс иаҳбоит, еиҳарак ашкол хәыҷқәа рацәаҩуп иаҭаауа, насгьы иҟоуп иара аиҳабацәа, насгьы иҟоуп аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи амузеи аҿы инеиуеит, аматериалқәа иҟоу еснагь рхы идырхәоит, аус руеит. Убри азыҳәан амузеи еснагь ашәқәа аартуп. Анаҩстәи сызҵаара абас еиԥш иҟоуп, шәгәанала иҟаҵатәузеи еиҵагылоу аҿар атеатрқәеи амузеиқәа, ацәыргақәҵақәа иааидкыланы аҟазара агәыбылра адыркразы, рылааӡаразы? Фатима, уи зегьы-зегь раԥхьаӡа иргыланы даара иҭбаау зҵаароуп. Ари, нас, Гәлиа имузеи мацара ала уи зыҟалаӡом, аха иарбан музеизаалакгьы, атеатргьы, иара профессионалтә театрума, иарбан культуратә хәышҭааразаалакгьы ауаҩы днеирц азыҳәаны ҩныҵҟала аҭахра имазароуп. убри игзароуп иара, сцандаз ҳәа, аха ус дҟаларц азыҳәан дааӡатәуп. Ауаҩ дунеихаан изымдыруазар уи закәу? Излеиҭаххои уахь анеира? Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, ашкол аҟны днеиаанӡагьы ахәыҷы, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны, убри акультура агьама илааӡатәуп. Аха зегь раԥхьаӡа уи илауааӡарц азыҳәан, зегь раԥхьаӡа абызшәала уалагароуп. Ҳхәыҷқәа амузеиқәа рахь анеирагьы рҭаххоит, атеатр ахьгьы анеира рҭаххоит, рхатәы бызшәа бзианы, дара ирхатәны, рхы-ргәы аҟынтә ҩныҵҟала ирныруа иануааӡалак, нас дара рхала рмилаҭтә культура, рмилаҭтә литература, рмилаҭтә ҟазара ахь ихьаԥшуеит, аинтерес ркуеит. Убри азыҳәан ара арҭ азҵаарақәа зегьы еидҳәалоуп, зегь раԥхьаӡа излагатәу абызшәа, абызшәа ишыхәыҷу инаркны, абызшәа адырҵара ҳаналага, ишыхәыҷу инаркны амилаҭтә культурахь рхы ҳархоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аԥхарра зҵаз ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп шәахьаҳзааиз. Иҭабуп, Фатима, сара нас иахьа маҷк убасшәа иҟалеит, сара еснагь азҵаарақәа сҭиуан сыԥсҭазаараҿы, иахьа сара исырҭо ҭахны сыԥсҭазаара ус иҟоуп. Сгәы иаанагоит, исҭахыз зегьы сзымҳәазаргьы, нас мышкызны, ԥыҭк цар, ҳгәы иҭақәо акы ҳзыҟаҵар, нас еиҭа ҳаицәажәап. Ҳаиҭазыхынҳәып. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература-мемориалтә ҩны-музеи аиҳабы Светлана Вианор-иԥҳа Қәырсаиа. Август 2 рзы иазгәарҭоит арра десанттә мчқәа рымш. Ари амш аҽны Ахьӡ-аԥша абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриԥҳа. Аҳаир-десант архәҭақәа рымш азгәарҭоит август 2 рзы. Иахьа шьыжьнаҵы Аԥснытәи адесантникцәа гәыԥҩык ашәҭқәа шьҭарҵеит аинрал-леитенант аԥырҩы фырхаҵа Ҳасан Лагәысҭан-иԥа Ҳаразиа ибаҟаҿы. Ари архәҭаҿ машәыршәа инеиз аӡәгьы дыҟаӡам, уи иалоу зегь зус бзианы издыруа, азыҟаҵара ҷыда змоу ауаа роуп. Дара рхысхьеит аибашьрақәа, ирхыргахьеит арратә аоперациақәа, акырынтә иԥырхьеит парашиутла. Ажәакала, ари архәҭа иалоу зус шәарҭоу, аха уи даара бзиа избо фырхацәоуп. 85 шықәса ҵит иахьатәи амш ҳара иныҟәган иахьа, нас, убри ҳзаԥыло. Аха абри агәырӷьара зыҟоу, убраҟагьы нас агәаҟрагьы иалоуп. Ҳпредседатель иахьа нас Гиви Адлеиба Бульба захьӡу даҳцәыӡит, даҳцеит. Иахьа нас абри ихьӡ ахаҭан, убри ныҟәаҳгар ҳҭахуп иахьатәи амш, нас убыс иҳалшо ала. Ҳаҷкәынцәа, адесантникцәеи аспецназцәеи, аморпех ҳәа изышьҭоу абарҭ зегьы нас ҳҽааидкыланы есышықәса абри амш ҳаԥылоит. Ари ара мацара акәӡам, Урыстәылантәи иӷәӷәаӡаны ателеграммақәа аарышьҭхьеит, иҳадныҳәалеит жәларык, абри Советский Союз ҳәа ҳазышьҭаз убри нас иахьала иҟам, аха инарыгӡоит абри, иаԥылоит ишахәҭоу. Аԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш ԥшӡала, гәырӷьарыла, ари ныҳәа мшуп, агәабзиара рыманы ҳаԥыло, ԥыҭраамҭак ҳааидкыланы аӷьараҳәа анцәа ҳҟаҵа, аԥсуара ҭааго ишахәҭоу инагӡаны абас анцәа ҳҟаҵа. Иара убасгьы ашәҭқәа шьҭаҵан Ахьӡ-аԥша апарк аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәараҿы аԥхьа иааҭгылан минуҭктәи аҿымҭрала. Иахьатәи амш рхы аладырхәырц Аԥсныҟа иааит аҳәаанырцәынтәи егьи асасцәа, Урыстәылантәи еиԥш уи анҭыҵгьы. Есышықәса мҽхакы ҭбаала ныҳәак аҳасабала иазгәарҭоз аҳаир-десант архәҭақәа рымш сынтәа алахьеиқәҵара ацуп. Уажәы ааигәа иаалырҟьан иԥсҭазаара далҵит акыр шықәса ари ахеилак напхгара азҭоз уи аиҿкааҩцәа ируаӡәку Гиви Адлеиба. Уи иҩызцәа иахьа ирҳәоит ишырацәаз дызхьымӡаз игәҭакқәа. Амедаль Харазиа ҳәа абри аԥаҳҵахьан Гиви сареи, абри ҳааидкылан иԥаҳҵахьан абри амедальқәа насы, ԥыҭҩык нас изықәнагаз ирзаҳшахьан, иҟаҳҵахьан абри аҩыза аусқәа, аха иара имоуӡацызт. Абри иасҳәахьан, амз 2 рзы, август азы, абри садгылоз сара иҟасҵоит, егьисҳәеит, аха иара иахьа дҳалагылаӡам, аха абри ианасшьарц сҭахуп. иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. Абри амедаль Харазиа иашьара дыҟоуп, иара инапы иасыркуеит. Ашәҭқәа шьҭаҵан Гиви Адлеиба анышә дахьамадоу аҳаҭгәын аҿгьы. Аԥсны аҳаиртә десанттә архәҭақәа аҭоурых беиа рымоуп. 1992 шықәса август 14 рыҽны Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны ианақәла инаркны, аԥсуаа еиҿыркаауан ахырӷәӷәарҭақәеи ажәыларақәеи. Иҟаз хықәкы заҵәык акәын, аиааира агара. Усҟантәи аамҭазы аҵак ҷыда змаз ажәыларақәа ируакын ииультәи. Усҟан 1993 шықәса рзы мраҭашәарахьтәи мрагыларахьтәи афронтқәа рыла Қырҭтәыла архәҭақәа рхьацара еиҿкаан. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵар акәын Гәдоуҭа араион аҟынтә амшынла Очамчыраҟа идәықәгалаз аӷба иҭаз адесант. Дара Тамшь аӡхыҵра рылшеит ииуль 2 рзы. Аҭагылазаашьа акыр ишшәарҭазгьы, адесант иалаз цәыӡ дук рмоукәа аӡхыҵра рылшеит. Тамшь иӡхыҵыз адесант иалан аԥсуаа реиԥш хатәгәаԥхарала ацхыраара иаҳзаазгьы. Ирацәаҩын араҟа иҭахаз, имаҷҩымызт ахәрақәа змаз. Аибашьра ианалага инаркны иӡхыҵыз адесант иабзоураны, мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа раԥхьаӡа акәны ахархәара азыруит ашьақәыргыла «Град». Тамшьтәи адесант аныӡхыҵ анаҩс ауп мраҭашәарахьтәи мрагыларахьтәи афронтқәа рҟны мҽхакы ҭбаала ажәыларақәа ианрылага. Аҳаиртә десант архәҭақәа рымш азгәарҭоит август 2, 1930 шықәса раахыс. Усҟаноуп раԥхьаӡа акәны Воронеж иахьаҵанакуа ҭыԥк аҿы ианымҩаԥгаз адесант ртәара. Елана Лашәриа, Акоп Кәышьиан, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, уажәазы абри ауп иалаҳкааз. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.